Çıt. Otur. Otur. Dur. Qozg'alma, dur. Otur. Otur. Вот. Selam bir. Selam bir. Sol ayak. On ayağımı bir. Sol ayağımı bir. Екіншісімен selam bir. On ayağımı bir. On ayağımı bir. Вот. After bay. Tağay. Tağay. Qaytala bir. Бар кір ішігіне. Жүгір. Кір. Жүгір ішігіне. О жаққа кірме, бері кел. Шық гараждан. Кір ішігіне. Анда кір. Кір ішігіне. Кір ішігіне. Кір. Шықпа. Шық. Бері кел. Отыр. Қозғалма, жеме. Қозғалма.